Bismillahirrahmanirrahim. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzina na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina marji'uhum thumma Allahu syahidun 'ala ma yaf'alun. Wa likulli ummatir rasul. Fa idza jaa'a rasuluhum qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuslamun. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Qul la amliku li nafsi darran wa la naf'an illa ma syaa Allah. Likulli ummatin ajal. Idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa imma nuriyannaka lan ana kalane meruhna sapa ingsun. Ngekeki weruh sapa ingsun. Ka ing sira Muhammad. Fihi ku tetep ing dalam dawuh imma idho mununi in utaimi ngedhomno nune in asyartiyati kang basa sartiyah fi ma idhomno ing dalem ma al majidati kang den tambahno. Nuriyan naka meneruhno temen ingsun ka ing sira Muhammad ba'dal ladzi ing sebagiane perkara. Na'iduhum kang wis ngancamno sapa ingsun hum ing kufar. Bihi kelawan ladzi minal azabi saking siksa fi hayatika ing dalem ijak uripe sira Muhammad. Wa jawab syarti te jawab syarat mahbibun den buang fazaka fal amru zahirun fazaka mongko utawi urusan dadi jelas. Maksud jelas benere janjine Allah. Aona tawaffayan naka utawa maringi kapundhut ingsun ka ing sira Muhammad. Qabla ta'dzibihim sedurunge den siksane kufar. Tofa ilaina mongko meneng gone ingsun Allah marji'um te baline kufar. Summa wa mongko nuli te Allah syahidun dat sing mirsani muttali untuk sedat sing mirsani. Alama ing atase perkara ya faluna kang padha nglakoni sapa kufar. Min tadzibihim sangking oleh mendustakan kufar wa kufrihim lan kekafirane kufar. Fayu adzibuhum mongko nyiksa sapa Allah hum ing kufar asyadal azab iklan banget siksa. Walikulli ummatir rasul lan iku tetep kedue saben-saben umat minal umami sang pira-pira umat sing dhisik rasulun utawi ana rasul utawa ana utusan fa idza jaa mongko ing dalem nalikane teka sapa rasuluhum sapa utusane umam ilaihim maring umam fakadzabuhu mongko mendustakan sapa al umam ing rasul kudia mongko den putus sapa benagum antarane umam niku bil qisti kelawan adil. Bil adil tegese kelan adil. Fayu adabu mongko den siksa sapa al umam mayunati lan nyelametna sapa Allah ar-rasul ing rasul. Wa man lan wong sedekah kang benerna sapa man ing rasul. Wa hum halate wong akeh la yuzlamuna ora jenengane kaya sapa ngakeh bita'dzibihim kelawan nyiksa ning wong akeh ning umat biwiri jurmin macane bidomil jin. Biwiri jurmen klan tanpa dosa. Nah, jurmen itu fisik materi. Biwiri jurmen klan tanpa dosa. Pada dari kamangka kaya mengkono-mengkono inja ir-rasul wa ta'dzibil kafirin naf'alu nglakoni ingsun biha ula iklan mengkono-mengkono kufar. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa kufar mata hadzal wa'du mata iku kapan hadzal wa'du tawi ikilah ancaman lil azabi maring siksa. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sadiki nayu bener kabeh fi hadzal wa'du. Kul ngucap sira Muhammad la amliku li nafsi. La amliku ora mateni sapa ingsun, ora miliki sapa ingsun li nafsi maring awak dhewe ingsun teron ing kebahayaan. Atfa'u kang iso nolak ingsun yu ing dor. Wala naf'an lan ora miliki ing kemanfaatan. Ajli buhu kang iso narik ingsun yu ing naf'u. Ilama kecuali perkara sae kang ngersakno sapa Allah. Ayu qadironi ento nakdir sapa wa ning ingsun alaihi ing atase masyaallah. Pakai pamoko hale kaya apa amliku miliki ingsun kemaring sira kabeh ulul azabi ing tumibane siksa. Likulli ummatin ajal. Likulli ummatin kedue saben-saben umat ajalun uta mangsa mudatun tegese mangsa maklumatun kang wis den tentokno. Lihalakihim kedue rusae umat. Idza ja'ana likane teka apa aluhum apa ajal umat fala sasuru namung ora padha iso mundur sapa umat. Ya ta'akharu nate kese ora iso mundur sapa umat anu sanging ajal saatan ing sak detik utawa sak mangsa. Wala takdimu lan ora iso ndisi sapa umat ya taqaddamu nate kese bisi sapa umat alaihi ngatasi ajal. Kul ngucap sira Muhammad araaitum
nyeritakno sira kabeh asbiruni tegese nyeritakno sira kabeh ni ingsun. In atakum dipare teko kuming sira kabeh apa azab apa siksane Allah, ay Allah tegese siksane Allah. Bayatan ing dalam wektu bengi, lailan tegese ing dalam wektu bengi. Awana haran utawa ing dalam wektu rino. Mada yasta'jilu minhul muslimun. Mada krana apa ayu sen tegese krana apa yasta'jilu gawe kesusu minggu sanging azab. Ayil azabi tegese gawe siksa sapa al muslimuna pira-pira pendosa ilmu musyriku tegese pira-pira musyrik. Fihi ku tetep ing dalam dawa al muslimun wa uzahiri utawa ngletakno isim zahir maudi al mutmaring panggonan isim zahir. Wa jumlatul istifham te jumlah istifham jawab syarti dadi jawab syarat. Kakauli kako dene pengucap sira idza ataitu kama zatutini nalikane teko ingsun kang sira madha ing apa tutini maringi sira ning ingsun. Wal muradu te perkara kang dikersakno bi bil istifham atahwil iku gawe agung gawe prahara. Ai ma a'zama mastajaluhu. Ma tegese agung banget utawa ma tegese apa azama iku gedhekno apa ma. Betapa gerangan ya bahasa ma ing apa wae istajalu kang mensegerakan sapa kufar ku ing ma. Atumma idza ma waqa'a ana ta nalikane yen to tumiba apa azab halal tegese tumiba apa azab dikum lan sira kabeh amantu ana ta dadi iman sira kabeh bihi kelawan Allah ay Allah awil azab to kowe lagi percaya siksa indal nuzuli nalikane turune azab wal hamzatu te hamzah iku ingkar takhiri krana ngingkarno takhir fala ibalu mongko ora den tampa apa iman mingkum sing sira kabeh wa yuqalu lan den ucapno lakum mari sira kabeh apa dawuh ngene al ana wa qad kuntum bihi tastajilun al ana sama kata al ana ana to ing dalam saiki tuk minuna iman sira kabeh utawa kot kuntum khali teman-teman ana sira kabeh bihi kelawan adab iku tastajiluna iku njaluk cepet sira kabeh istihzaan kelawan ngenyek tumaqila mongkon uli den ucapno lil ladina kudu wong akeh lamu kang zalim sapa ladina zuku adabal khulud zuku ngisi pono sira kabeh adabal khuldi ing siksa keabadian Ail lagi tegese perkara takhluduna kang langgeng sira kabeh ing dalam dasfal. Pihi ing dalam ladi hal matud jawana tegese ora den wales sira kabeh illa jazaan kecuali piwales bima lan perkara kuntum kang ana sira kabeh taksi guna nglakoni sira kabeh. Wa yastambiuna ka ahakun lan jaluk padha kabar sapa kufar ka ing sira. Yastaghfiruna ka tegese jaluk kabar sapa kufar ka ing sira ahakun. Ana ta iku nyata wa uti azab. Tegese perkara wa atana kang janjeni sira Muhammad nak ing kita bihi lan mamnal azab bisa ing siksa wal ba'si lan tangi sangka kubur. Kul ngucap sira Muhammad utawi azab ku mesti terjadi. Naam tegese yo. Warobi demi pengiran ingsun. Inna usatane azab la haqqun niku yektine terjadi, yektine nyata. Wa ma antum lan ora ana te sira kabeh iku mu'jizina kelan wong sing iso nglamahno kabeh. Bifaitina tegese wong sing nglamahno kabeh al azab ing siksa. Walau anak lagi nafsin, menurut terang. Wa imma nuriyan naka ba'dul ladzi na'iduhum aw natawaffayan naka fa ilaina marji'uhum summa wallahu syahidun ala ma yaf'alun. Wa likulli ummatir rasul fa idza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamun. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Ini kalau terangkan ya. Wa imma nuriyan naka ba'dal ladina itu. Masalah geopolitik yang bahwa Nabi hidup di Mekah ngaku jadi Nabi. Jadi Nabi memproklamirkan diri sebagai Nabi. Setiap Nabi yang mengumumkan diri sebagai Nabi, memproklamirkan diri sebagai Nabi, itu ciri utamanya kebenaran itu harus diterima. Ya, kebenaran harus diterima. Jika tidak, maka akan ada azab. Kata zaman Nabi Nuh, ketika kebenaran ditolak, wonten banjir bandang. Zaman kaum Ad, kaum Samud, wonten gempa. Terus zaman wonten. Jadi ciri utama kenabian itu membawa kebenaran. Jika ditolak, maka pasti ada azab. Dan itu ciri-ciri nubuah sebelum Nabi Muhammad. Ini ku dimulai Nabi Nuh wonten banjir bandang, kaum Ad wonten sayhah wahidah, ini ku wonten gempa besar dan seterusnya. Tapi untuk Nabi Muhammad, ciri ini itu tidak harus. Ciri bahwa penolak kebenaran itu disiksa tidak harus. Ini ruang tenang.
Sebab itu ketika berkali-kali Nabi Muhammad digorohno mbek wong kafir, dianggap pendusta, dianggap ngaku nabi, dianggap ra bener. Beberapa kali itu pula malaikat Jibril nawani mat umpama gunung seputar Mekah tak angkat tak brekno ning kaummu ku piye. Jadi Nabi Muhammad ojo Jibril. Wong-wong ora nampa aku dadi nabi mergo ora paham. Jadi ora usah rusak. Allah masih kaum fa innakum nabo ayat. Sehingga Nabi Muhammad dianggap Rasulur Rahmah, Rasul yang penuh rahmat. Mergo awal dakwah digoroi terus, ketika mau ada azab, mboten azab. Mboten apa? Tapi nak dipikir, sebetulnya Nabi Muhammad itu mboten Rasul Rahmat dengan arti mitos utawi kultus mboten. Memang teori dakwah ya harus demikian. Nak Nabi Muhammad dikabulno ketika para pendusta itu disiksa dimusnahkan. Nabi Muhammad rasul dadi nabi, apa nabi itu? Paham? Mulane Nabi Nuh niku nabi ulul azmi. Nggih, nabi 5 ulul azmi Nabi Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Nabi sinten? Muhammad. Nabi Nuh termasuk nabi ulul azmi, nabi-nabi sing dianggap duwe kelas yang beda dengan umumnya para nabi, disebut nabi ulul azmi. Tapi Nabi Nuh dianggap gagal, dianggap tidak jadi syariat saat masukno kaume dintekno total. Ini ku Rabbila tazar alal ardi minal kafirin napa dayaro innaka intazar dumidillu ibadaka wala yalidu illa fajiran. Gusti timbang tak dakwahi ra tau anut pun jenengan habiskan. Ya, dintakno. Dintakno kecuali wong 80 sing nderek sak prau kalian Nabi napa. Jadi generasi manusia itu pernah habis zaman Nabi. Jadi manusia yang sekarang itu generasi kedua. Sebab niku kula jenengan iki mboten Bani Adam istilah Quran. Mergo Bani Adam wis entek zaman Nabi napa. Malahnya tenggara surat Isra, generasi yang sekarang disebut zurriyataman hamalna ma'nu. Karena zurriyah yang sekarang itu bukan zurriyah Bani Adam, dianggap fase kedua. Ya, dianggap apa? Fase kedua. Malahnya surat Isra disebut apa? Zurriyataman hamalna ma'nu. Jadi zurriyah yang sekarang adalah zurriyah yang selamat zaman prahara banjir napa? Bandang disebut zurriyata man hamalna ma'anu innahu kana abdan wa syakur. Barang tak total Nabi Nuh namun gadah binaan yang 80. Niku kila artikan seputar Irak, awar Musul seputar Irak, wonten sing darani kawasan Palestina. Pokoke ora ning Wonokromo, pokoke ora ning pokoke wasawat alal judi niku judi niku kawasan Musul, daerah Irak ngantos dugi Palestina. Sami dengan daerah Babylon, Babil Hadir. Niku daerah-daerah timpaan adat. Ya daerah-daerah timpaan adat, daerah prahara. Mulai dari ulama-ulama tafsir, nak Irak itu damai, itu nyulayani sejarah. Mereka mulai dhisik iku nggone buaan setan, buaan bekecil niku napa? Ya. Kula nu gak ada kitab kuno. Ini perkara kiai niku dadi kitab kuno. Niku kula cerita-cerita sing asli, maksudnya ditulis sebelum terjadi. Ditulis sebelum napa? Terjadi. Zaman Sayyid Husain niku Rabb bin Ali perang keok mbek Muawiyah. Mergo kiai ora pati iso ngakali. Jadi kalah kalah. Muawiyah pinter napa? Ngakali. Wong sanake presiden. Dene wis pinter cara trik-trik menapa? Walhasil Ali keok. Sayyid Hasan harusnya mimpin perang menggantikan bapaknya. Sayyid Hasan tidak mau, diarani amul istimah tahun rekonsiliasi. Sayyid Husain tidak mau. Ketika penduduk Kufah, ini sampai ngerti sejarah, penduduk Kufah itu dari Irak. Rian Irak ini setelah Kufah, kalian apa? Tasr. Penduduk Kufah menawarkan Sayyid Husain untuk pindah ke Kufah. Dan beliau akan diproklamirkan sebagai khalifah tandingan nandingi sinten Yazid. Mereka Ali pun ganti generasi Husain, Muawiyah pun jadi generasi apa? Yazid. Sayyid Husain konsultasi kalian Ibnu Abbas paman. Ibnu Abbas misanane Kanjeng Nabi. Mergo Muhammad bin Abdullah
Nggih, niku dulure Sayyid Abbas. Berarti Kanjeng Nabi kalian Abbas misanan, nggih. Berarti Sayyid Husain nak manggil paman, nggih. Paman napa? Misanan. Ngertos. Terus dari Ibnu Abbas merujuk sejarah Yabna Ammi al-Kufah latasi. Wong Kufah ora tau jujur. Nah niku Ibnu Abbas ngendikan ngoten dari tafsir-tafsir mergo dhisik-dhisike wong Irak itu turunan wong Babylon, kota sihir, kota roh. Jika dene Quran disebut Babila Haruta napa? Generasi sihir niku entek niku terakhir sing menangi niku Sayyidah Aisyah. Penjaman roh ilmu klenik. Kula nu duwe kitab kuno sing setengah-setengah klenik. Lan sakjane kula dukun nggih saged. Tapi keyakinan kula dukun niku haram. Iki kula boten Wahabi dadi nak ngukumi haram. Cara kula Wahabi nak ngukumi sirik. Paham nggih? Nah, cara kula NU muni ra melok-melok. Jadi hukum iki khas dhewe-dhewe. Wahabi nak darani barang salah ku sirik, khurafat, bid'ah. Nah, ahli sunnah fikih nak darani senane haram, bid halal. Yang gak haram gitu kok. Nah, khas kultur kita niku mboten derek. Teng Babylon sing diceritakna Quran, wa ma unzila 'alal malakaini bi Babila Haruta wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala sama tak didono asal usul ilmu sihir. Ilmu sihir sami kalian keramat, sami kalian mukjizat. Podo-podo nganggo akal awam. Kula praktekno niku saged, maksudnya dukun ngoten asli saged. Tapi wong keyakinan kula haram nggih akhire ra iso. Tapi saged. Bersamaan ngerti ra kiai itu mulai dari kiai itu rata-rata jaduk-jaduk. Artinya niku nggih pancen kudune jaduk. Wah. Lalu kalau wani mlempuk, mereka yang merasa Babylon niku kota sihir. Nabi Sulaiman riyen manggen teng Zion, teng kawasan Palestina, tapi ilmu sihir itu dipendem teng Babylon. Jadi Allah nu gadah tradisi, kabeh kebenaran itu dibungkus sampai kamuflase. Kamuflase itu lewat setan, perempuan atau jabatan atau apa saja. Ra aneh, malaikat itu mesti apik, tapi Allah di malaikat loro sing ditugasno apik tapi kok muji elek. Yaiku malaikat loro ditugasno ngajaro ilmu sihir. Diajarno ning manungsa tapi dengan kontrak. Iki mau ajaran tok ben wirno, tapi aja lakoni. Ajaran kok lucu. Innama nahnu fitnatun fala. Fa ya'lamu nama yufarriquna bi bainal mar'i wa ciri utama sihir mulai dhisik iku nak wong lali bojone. Nah, mulane sihir itu termasuk katut wedokan. Kok ya wong lali bojone nek katut wedokan iki. Iku termasuk napa? Sihir. Gila pangkat, gila harta itu termasuk sihir. Mergo ciri utama sihir ma yufarriqu nabi bainal mar'i napa? Niki sampeyan rumono tenan. Lah Sayyidah Aisyah menangi di Aisyah garwane Nabi. Menangi tiang Irak asli wong Babylon. Nggih, wong napa? Babylon. Sing nguasai ilmu sihir niku terakhir Aisyah menang. Niku ceritane dia itu penganut aliran hitam. Cara wiridan mbek ning nguyok kencing ning gone sebuah tanur. Tanur itu karo saniki napa mungkin ada pawon sing sange kayu lho. Pokoke pawon sing diurupno ngangge kayu niku. Napa? Luang. Napa? Pokoknya bahasa Arab itu tandur, bafar, tandur, no? Pokoknya ngoten niku. Nah, cara berkulon pawon lah. Tapi buatan pawon dapure, buatan pokoknya gini, sing tinggi ngurut no kayu ini. Niku nak pun diuyoi, dikencingi ngambil mantra tertentu. Dia mau jual alam liang. Lah teng alam liang itu aneh. Wong tunggu ketemu masyarakat atas, termasuk bojone sing ilang. Tangga-tangga sing mati ketemu. Jadi kok cerita ilang itu. Lha niku ora ada kitab sing nerangno. Wah kaget dene. Wah temu bojone ning kono iku diperbudak. Napa? Tangga-tanggane sing mati ning kono nggih napa? Diperbudak. Cara ilmu klenik jare dipangan setan. Matine ora mati menurut ajal tapi mati dipangan napa? Setan. Ini cerita ilmu klenik. Menawa sing aran ya klenik kitab. Tapi ini nyata. Itu nyata dialami. Lah yang aneh di dunia itu wong-wong yang bercocok tanam, misalnya nandur wit klopo, ditanam langsung tumbuh.
Nanggur wis jagung wis ditanam langsung nopo. Saat itu juga semuanya serba langsung. Serba nopo? Ketemu bojone, ketemu tangga-tanggane macam-macam. Walhasil dia tak transaksi apa, iso saged wawancara kalian bojone sing ilang ini. Dia mulai masuk alam manusia. Kemudian dia itu dengar neng alam kono iku rame, sing iso ngalahno alam mereka mau wong jenenge Muhammad. Mergo di Quran. Ini penasaran Muhammad itu sapa? Terus digoleki, rungu deh. Nah ana wong jenenge Muhammad duwe Quran uripe ning Madinah. Akhirnya dia melakukan perjalanan yang Madinah, pun boten enten Kanjeng Nabi, ketemu Sayyidah Sinten. Aisyah. Jadi cerita ini diriwayatkan oleh Sinten. Aisyah. Niku teng kawasan jadi maksudnya ini balik cerita tentang Nabi Nuh wasawat alal judi. Dibagi laharuta. Mulai riyen Irak itu digawe kawasan buaan demit. Mulane nganti sak niki nggih ora karu-karuan. Iku pancen ana sejarah mun kuno. Dadi Irak ribet mulai dhisik. Ya sejarah macam-macam. Ciri utama ilmu hitam, entah itu kesalahan, entah itu dosa. Ilmu hitam itu kan orang salah tafsir. Kemudian ilmu hitam maksudnya terus dukun atau sihir padahal boten. Semua bentuk sing berpotensi mayufarriqu nabihi bainal mar'i wa zawji. Niku kategorine ilmu napa? Hitam. Nah, disebut faya ta'allamuna ma yufarriquna bi bainal mar'i napa. Akhirnya Irak Mosul ini menjadi induk sejarah dalam perjuangan dedemit. Lalu nggone marake disebut wadin min warasi taron wonten Mosul, ten judi, ten Babel. Ya, bila hari dan apa? Kemudian Dzurriyyatin itu ya singgah di situ. Mergo watawat alal judi. Dari Irak ini kemudian menyebar, disebut Dzurriyyataman hamalna. Wonten sing ngetan, wonten sing ngalor ngidul walhasil kemudian yang banyak kemudian nempat di ardi Kan'an. Sing akhire ardi Kan'an ini nanti dikenang jenenge anake Nabi Nuh sing bedik jenenge apa? Pendudukan manggon kawasan dekat Palestina. Palestina disebut terkenalin akan Quran itu golongan Ordon, Syam niku sakniki dadi Palestina, kawasan Lebanon, Syria, Yerusalem. Itu dhisik wong darane napa? Syam termasuk Lebanon. Wis sampeyan terus. Wong walhasil dadi kelompok macam-macam, terus ngelahirno generasi sing macam-macam. Zaman itu Mekah dereng berpenduduk sama sekali. Ya, Mekah dereng berpenduduk napa? Sama. Ini sama terwakna gitu. Wala-wali zaman Nabi Ibrahim akhirnya nempat di Mekah. Sampai Sayyidah Sinten Hajar. Ya, sampai Sinten Sayyidah Hajar walhasil ngelahirno Ismail terus anak turunnya ngantos Nabi Muhammad. Sing Ibrahim teng Palestina ngelahirno Nabi Ishak ngelahirno Yakub ngelahirno Yahuda terus jadi bangsa Israel. Dengan disaiki kotok bedik niku riyen turunane Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nah, ciri utama kebenaran lo balik malih yaitu harus diterima dan yang tidak menerima diancam azab. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzina niki ruang tenan. Tapi yang menjadi masalah teologi, menjadi masalah tauhid. Yang bisa mewujudkan azab itu bukan nabi saja, tapi termasuk penyihir. Nah, nabi iso mujudno azab lewat mukjizat, para tukang sihir, para dukun hitam yo iso lewat mujudno azab lewat santet, tenung telu. Akhirnya nak wong putih wetenge lara jare kena santet, nak wong dolim kena lara wetenge jare kena icipi biaya terus repot ukuran. Lha iki tadi paham ya? Mulane Nabi ora pati seneng ambek aturan main, ciri utama kebenaran nak sing nglawan untuk siksa. Mergo wong nglawan kedoliman yo untuk siksa, mergo disantet. Pertama ngerti ilmu tauhid asal usul. Nabi boten seneng. Terus Allah tangkok,
Nak sing nentang kowe ra tak siksa, sing mbok njaluk apa, Mas? Jawabe Kanjeng Nabi, "Mumpun to Gusti, nak bapak ra iman di kelonteni anake." Mboten anake nggih putu. Tenang disembadani mbek pengiran. Gendo-gendone wong Abu Jahal. Tapi dekne dia anak Ikrimah, itu min akabiri sahabat. Ikrimah itu termasuk sahabat terhormat sing mati-matian bela napa? Islam. Gendo-gendone wong Abi Sufyan. Nglawane Nabi entek ngangeng, dekne masuk Islam kepeksa gak dapat napa mek. Duwe anak Ummu Habibah, direwangi hijrah, direwangi minggat. Demi iman ke Kanjeng. Wah, akhirnya penduduk Mekah pusing. Mergo Quraisy iku gendo-gendo nglawan Muhammad. Anak-anak itu iman be Kanjeng Nabi. Saiki anak musuh napa? Bapak malah pusing. Malah napa? Ngepen sampean. Sehingga semenjak itu kriteria azab identik dengan kesalahan itu selesai. Ini rumah tenan. Mergi sakniki niku kathah sing salah paham. Kalau betul gempa itu karena azab, berarti wong Yogyakarta dosane gede, mergo gempa, ora repot. Lah anak tsunami krana dosa berarti wong Aceh dosane gede, mergo kena tsunami. Nah, foto-foto dosa gede aja mbek Bali dosane gede ndi. Kok sing kena tsunami napa? Repot nak azab diukur kalian salah atau tidak. Jadi sebetulnya di era Nabi Muhammad, niku kersane Nabi sudah tidak ada ukuran azab, tiga ukuran kebenaran atau napa kesalahan. Mulane dawuh Allah, "Auna tawafayan naka." Bahkan iso wae mat kowe tak jupuk nyawamu sedurunge ana napa azab sing jatuh pada mereka. Akhirnya tenang. Penduduk Mekah boten kena gempa, ya ora kena tsunami, ya ora kena bledek. Mereka normal. Normal sesuai hukum sosial. Bahkan anak-anaknya banyak yang iman. Kena azab ya murni sebagai hukum sosial kalah perang Badar. Paham ini gimana ya? Jadi boten nganti kekuatan langit, ya. Boten nganti kekuatan apa? Jadi sebetulnya di era Nabi Muhammad pola-pola samawi sudah rubah. Tidak kayak pola zaman Nabi Nuh, Nabi Soleh, Nabi Hud. Ini ruang paham ya? Sebab itu kekalahane wong kafir teng Mekah ora krana gempa, ya ora krana tsunami, ya ora krana banjir bandang, tapi kalah dalam hukum sosial biasa. Perang Badar kalah, perang Bani Qainuqa kalah, perang Bani Mustalik kalah, terus perang beberapa kali. Nabi juga mengalami hukum manusia pas perang Uhud keok. Mulane Nabi juga mengalami hukum apa? Manusia. Pun niku normal. Dan sampai sekarang, kudune umat Nabi Muhammad ya sadar, sampai sekarang hukum itu masih ada. Khusus umat Nabi Muhammad, Allah memperlakukan sesuai adanya hukum nama manusia. Jadi orang itu misalnya sampai aku nak duha terus rezekiku jembar, kita atau duha juga. Santri duha terus tetap radio itu, paham? Ya mergo Allah memperlakukan umat Nabi kok hukum manusia wajar, sing kerja keras rodok medhit rodok nabung ya juga. Paham? Sing duha terus orang pati kerja, ora pati jasa yo oke. Lah Nabi maksudnya wong sing sering duha ra tau melarat, itu maksudnya Nabi nganggo bahasa kenabian. Kok wong nek wis seneng pangeran ora tau ngrasa melarat. Lah umat oleh mahami nganggo bahasa Cina, ora tau melarat artine tidak duwe ya tampil. Bahasane Nabi dibagi yang bahasa Cina, ya ora tok. Nabi muni wong duha ora tau melarat, itu nganggo bahasa nubuwah. Ciri utama Nabi iku nek wis ngrasa parek pangeran, ora perlu ngrasa melarat. Umat memahami nek ora tau melarat artine duwe duwe. Ora sambung, paham? Paham ge boten apa? Gale Nabi ngendikan wong sing maca waqiah ora ngarah melarat. Domo waqiah ben di duwe tetep ra di. Mergo maknane waqiah idawa qatil waqiatu laisa liwaqiyah gani. Nah itu ana kiamat wong hancur. Lah wong eling kiamat ora tau rasa melarat. Paham? Mergo eling apa? Ya. Wong rasa melarat ora harus dimati. Karena setiap saat bayangno mati ra jauh diblas. Nah maksudnya Nabi nak sering maca waqiah, itu sering eling mati, eling kiamat.
Jadi ora pati ngrasa larang nemen. Tapi dia oleh ngerti ora maca waqiah duwike. Lah iku nabi ne iku wong nabi wong akhirat ditafsiri bahasa dengan bahasa do. Ya tuh ora ketemu. Sama arah percaya belok tentang tafsir. Orang yang baik, falanu iyan nahu hayatan, mesti tak kei penguripan sing enak. Niku kabeh ulama tafsir sing waras, sing ijek khasmu buah wae ning waras. Niku nafsiri mesti hiya al-qanaah. Hiya ataladzuz bil ibadah, hiya al-istiqnas billah. Hayatan thayyibah iku qanaah. Hayatan thayyibah iku taladzuz billah, merasa nyaman dengan Allah. Ya, tapi wong saiki maknane kaya tato iba ya duwe tabungan, duwe macam-macam. Al-Qur'an mbam itu mana di dhewe. Dadi boten sambung. Sampeyan delok teng tafsir Imam Nawawi, Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah teng dunya paringi hasanah. Iya kuwatul ibadah. Hasanah ya kuwat ibadah. Wa fil akhirati hasanah ridho ka wa dukhulul jannah. Tapi umat Nabi mana fid dunya hasanah, hidup koyak-koyak. Wafil akhirati hasanah mati masuk. Iku teke ngono. Wong sing ngendikan Allah ora kedonyan ra kaya kowe. Sing dikai otoritas nafsire nabine Allah rupane Nabi Muhammad ya ora kaya kowe. Kowe ora nabi ora ulama melok nafsire. Dari hasanatan hidup bahagia. Wafil akhirati hasanatan mati masuk. Tidak ada tafsir. Mana tafsir ono mesti salah. Orang kok mungkin salah, tapi mesti apa? Ini perlu kolaborasi. Kalau hasanatan itu artinya kuatul apa? Lah ini balik-balik dengan masalah azab. Nak ngono masalah azab utawa rahmat iku masalah hak. Ini rumah tenang kita. Sampai salah paham mesti rokok tenang. Nak ngono masalah azab dan masalah rahmat iku masalah hak, masalah benar atau tidak, bukan masalah azab atau buktinya nyata. Ketika wong kafir perang kalah mati dicincang, iku disebut untuk azab. Buktinya matinya Ino dicincang. Loh tapi faktanya Sayyid Hamzah matinya dicincang, dimutilasi oleh Wahsy. Bahkan jantungnya dikunyah-kunyah oleh Hendul. Tapi tidak dikatakan azab, dikatakan terhormat karena dia mati nopo. Padahal secara fisik wong kafir ya banyak yang matinya dimutilasi, wong Islam ya matinya dimutilasi. Cuma sing sitok bergelar syahid terhormat, sing sitok bergelar terhina. Karena apa? Urusan hak, sing sitok mati demi hak, sing sitok mati demi kebahagiaan. Nah ngono bentuk fisik sing sama-sama dicincang tidak ada pengaruh. Ya. Podo sing kena tsunami Cina sing ora Islam yo kena tsunami, imam masjid yo kena tsunami. Tapi kena tsunami sing pas ngimami pas sujud tentu lebih terhormat timbang pas gento, paham ya? Ya podo materi. Secara fisik ya podo bosoke podo materi. Tapi tentu lebih terhormat yang sedang sujud timbang sing sedang gento. Lah nak ngono sing penting ku hak ambek ora hak. Ora penting bentuk lahir kematian. Kadang-kadang kita malah berlebihan, malah mati aku, nak mati senyum, nak elek merenggut. Nah, saiki akeh jasate wong Cina. Niku matine senyum, dibaptis, padahal Cina kafir, komunis. Kadang kalau kiai itu apa dari matine merenggut, dari alamat padahal merenggut itu tali anaknya lah jelas kan itu. Orang perkara merenggut sama agak. Sebetulnya tradisi itu pada umatnya Nabi pun disubsidi kalian Allah. Allah memperlakukan umatnya Nabi tidak kayak umat-umat. Ini ruang benar. Kalau bentuk lahir sama, orang mati karena perang itu orang kafir ya banyak yang dicincang, orang Islam ya banyak yang dicincang. Kayak sinten Sayyid. Tapi gelarnya beda. Kayak sampai zaman perang di Belanda, zaman Indonesia perang di Belanda. Belanda ini ya mati, tapi sebagai penjajah. Tapi nak Indonesia mati sebagai apa? Nah, ngono bentuk kematian ini tidak penting, yang penting bentuk demi apa? Demi hak atau demi apa? Ini kita yang perlu jenengan paham.
Nak ngono matine wong Aceh sing kena tsunami, matine wong Yogyakarta, matine wong Bali tidak ada pengaruhnya secara fisik. Sing ana pengaruhnya adalah saat mati nggawa iman utawa orang nggawa napa iman. Paham ya, ini rumah tenang. Sekarang itu jangan pernah pakai ukuran fisik kemudian menvonis orang, nanti repot. Banyak itu kejadian-kejadian yang akhirnya menjadi kasus sosial. Si A mati itu paling kena azab, murah ini sing sitok mati ku krana rahmat jute senyum. Kalau darah senyum tuh gawe karena husnudon. Tapi nek sing burung darane elek ku elek, perkara itu kena husnudon ora ono hisabe, paham ya? Husnudon boten enten apa? Hisabe. Tapi kalau husnudon gadah napa? Jadi nek orang mati senyum kuwi kudu husnudon wong apik. Nek orang mati merembet ora roh, niku aman, napa? Kira tambah-tambah moni. Ojo ana cerita TPI. Berwong elek matine terus wae no. Suarane macam-macam. Nah wong apik terus. Tapi saat itu kejadian di alam nyata gedung-gedung mati kok gedung kuburannya baik-baik saja. Jurang kok Pak. Ini perlu kalau terangkan disebut nama awana tawafayan naka. Toh wa ilaina marji'uhum tsumma wa syahidun ala ma ya. Orang-orang kafir yang secara lahir tidak dapat siksa, itu toh nanti di akhirat ono hitung-hitungane. Maksudnya cara Allah, soal wong kafir ning donya tak ora tak siksa, kok nanti di akhirat tetep ono siksa. Lah sing penting ya siksa teng akhirat niku. Summa wa syahidun ala ma ya. Niki ngono tenan. Niki perlu kula terangaken masalah kata sing salah paham. Sering ngukur hak dengan barang yang kasat mah. Jadi kalau kalian mana ciri utama kenabian dulu itu hak harus diterima. Kalau tidak diterima ada azab. Tapi sunnatullah yang demikian di-cancel, dibatalkan ketika era Nabi Muhammad. Mergo beliau nyuwun Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Jadi yang sedang salah diminta supaya dapat hidayah, bukan malah diminta untuk dia. Paham ya? Dan itu ditiru oleh wali-wali songo sampai sekarang. Kiai itu naruh maling, itu ora kepengin gede. Kenapa? Bisa tak kandhani jadi capek. Duwe tangga ora tau salat, gawani tentu ya ora gede. Nah, itu dikandhani muga-muga jadi apik. Iku tradisinya Nabi Muhammad. Allahumma hdi qaumi fa innahum layak. Terus kalau balik dan kita fa'idha ja'a rasuluhum qudiya bainahum bil qist. Kemudian masalah hisab itu diserahkan ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Kalau balik teng cerita sikir iki sampeyan ngerti. Kemudian kebenaran itu yang ukurannya kebenaran tadi, iku iltibat ambek kebenaran sing digawa ilmu sihir. Takrif sihir secara ulama itu ma yukhayyirun nazaron, barang sing iso mutar balekno pandangan manusia. Ini ruang tenan. Kebenaran zaman Nabi Muhammad itu digawa Quran. Kebenaran zaman ulama digawa oleh kebenaran tauhid. Mesti kok ditandingi ambek iltibat ambek ilmu hitam. Kiai sing keramat iso terbang ning Mekah, mbok dukun sing sekti iso terbang. Kiai sing keramat iso ngijib musuhe, dukun sing sekti iso nendong napa? Mulai dulu kegelapan di gadah tua, kegelapan di napa kebenaran di gadah tua, kebenaran di gadah napa tua. Gadah bencananya sendiri-sendiri. Tapi apapun bencananya, wong disihir ditendong pada akhirnya ya mati. Wong kena apa saja pada akhirnya ya mati. Lah itu dalam ilmu Quran disederhanakan. Nak ngono iku mau masalah ajal, ida ajal rum la yastakhiruna sa'ata wala yastak. Nak ngono kira ora percaya ambek ilmu sihir tenan. Lalu kalau bolak-balik matur, umpama disandar wong mati. Ape mati aku kok eling. Yo ora yakin nak mati ku krono disantet. Yo ora ngarasa nak kalah. Wis kiai kalah ben apa? Wis mati no. Cara kula misale mati disantet tak wong Gus disantet. Iya disantet. Berarti jenengan kalah ya ora kalah ya ape mati ngono. Ya biasa wae mati ono satu. Bareng 3 dina misale lagi mati. Sebelum santet itu gak jatuh, tapi mati tergandeng langsung.
Kalau santet dianggap sakti karena bisa membunuh, nah kecet-kecet telung dino berarti cek terganggu. Itu nak melintas langsung, paham? Paham ya? Tapi kenapa wong luwes wedi santet timbang orang bawaan langsung pesek. Sebutlah itu hebatnya Quran. Orang dilatih supaya rasional, supaya mudah melihat kehidupan lebih nopo. Ono kesambet, kena santet, kena telur, kena kuala itu peruwetan. Secara Quran pokoknya anggar mati, jenenge ibadah aja gampang. Kenapa? Gampang teorinya kenapa? Lah ada lu sebab itu disantet, dipateni, kepelindes truk, jantungan, stroke macam-macam. Karena kan gila tinggi. Nah, kalau itu ngaku bergerak mati pas gagal. Pas bangga pengiran mati keren. Pas bangga apa? Kalau tu mau mati kau jalan lebih rumi mati pas gagal. Sampai darah ini mati, itu malam perkawinan, malam pesta. Nah, darah ini mati malam apa? Kalau di parani murid-murid, jadi kan berdeka putih itu ditangisi, ojo tangisi. Aku malah nangisi kehidupan, karena kehidupan itu yang menjadi keterpisahan itu beda yang paling saya cintai. Jadi kematian ini macam santai. Mulai mati itu dari malam apa? Dari ini malam pengantin, malah tinggal gue sandi itu teroris. Nah itu saya tidak tahu ngaji jalan lebih rumi. Jadi orang sandi malam pengantin, opo dimulai sandi apa? Pembunuh. Nah itu pertama sehingga istilahnya itu jalan lebih rumi. Paham ya? Itu benar. Itu pasien sandi kuno. Kenapa? Tapi dia lah tiga teroris, tiga ngomong sufi yang isek. Tiga tiang sufi yang mau isek, yang mau ripe pun. Nah darah ini mati, kenapa sibuk? Harus malam apa? Sampai nak mati kan, padahal murid tidak tahu jelas, jadi mati tak mikir. Ya ada murid yang melarat, atau murid tidak mati tetap mikir. Jadi betul betul. Dan aku timur rokok dia tentang pengeran belum bisa apa. Dan tidak utama tentang pengeran, dan bisa ketemu kan. Orang lain. Makanya kajian Nabi nak orang Yahudi muni, aku itu orang yang tentang pengeran. Pertama tes-tesannya dijadikan lagi. Kue nak tenang pangeran, fataman nawul mau tak jajal kue kepengen mati. Gak gelem mengerti. Sebelum orang Islam ditantang menurut berdoa, ilah nabi nak menangin, nak mati lagi bodoh. Tenang pangeran ditantang mati orang apa? Dan ciri utama tenang pangeran ditantang fataman nawul. Betul tak? Kalau kalian dimana, mulai dulu kebenaran itu berbanding dengan kebatilan. Podo-podo no kamuflase, jadi kuliwat sihir, jadi rekayasa, jadi macam-macam. Mengenai Quran dan inti-intinya ngendikan wala tabdisul haqqa napa tidak. Kok banyak repot. Kekuatan Mekah Medina yang penuh malaikat ditandingi kekuatan sihir sing teng kebilion. Mengenai Quran itu nanti istiqoroh ke pengiran Gusti, ilmu juga ilmu santai itu era modern itu kan sesuai hilang. Tapi dia bodoh. Saling malah tv-tv ke atas yang praktek no ilmu-ilmu sekadar sih. Gue tiba tak no mentalis, gue no pokoknya dia sama-sama tahilu basolina. Ciri utama sihir pokoknya iso mutar balik no pandangan no. Paham? Sama, ternyata era modern juga. Sami-sami wonten cuma saiki modern dibakar supranatural, dibakar paranormal, ini sama polanya. Memang yang sudah dipolakan, yang sudah modern, kemudian bisa dibukukan, diilmoni, tidak identik pakai mantra. Lalu itu rasalah para kiai nama. Kena apa sebagian kiai bisa naiki sihir nganggo mantra itu salah besar. Mulai dulu yang namanya sihir enggak usah mantra, cukup keahlian. Ya, ini ruang tenang. Niki saya ngomong niku ahli Quran. Ruang. Mulai dulu sihir yang resmi diceritakan Quran itu bukan pakai mantra, pakai keahlian. Pertama sihir dikenalkan oleh Quran itu siji masalah Sulaiman, nomor kali masalah Nabi Musa.
Nabi Musa ketika tongkate dadi ula niku jarene Firaun sesuai terminologi Firaun dianggap sihir. Mulane Firaun muni wis nak ngono pakar-pakar sihir kumpul lo tak nggo nandingi sihire Musa. Para pakar-pakar sihir usul ning Firaun, lalu kapan pertunjukan adu sihir? Qala mau'idukum yaumuz zinati wa ayyuhsharon nasu napa? Duha. Kalau gitu ilmu adu sihir harus pas waktu duha. Cara kene jam 09.00 atau setengah 09.00. Pokoknya waktu pas terik napa mata. Ketika Nabi Musa wis ketemu para sahara di sakjane Firaun di depan lapangan, jare dikira imma antum kiya wa imma nahnu mulki. Silakan Musa kamu dulu atau kita dulu. Jare Musa ya sudah kamu dulu kalian dulu. Monggo kelompok kalian. Niku fa'al tauhibalahum wa isiyahum. Nggih, fa'al tauhibalahum wa isiyahum. Terus tampar-tampare Sahara Fir'aun iku dilepas. Jadi jebule niku teorine nyata. Tampar-tampare Fir'aun napa ada mungkin dadung saking plastik, saking plastik, sing boten saking sabut, napa? Boten saking sabut kelapa, saking plastik. Niku ditekuk hati-hati. Terus disukani air raksa. Nggih. Karena penonton itu agak jauh dan disinari matahari. Ketika dilepas itu tekuan-tekuan kan mulai mau kembali sesuai awalnya. Sehingga kesannya menggeliat. Kesan menggeliat ini disebut Quran yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Itu dengan yukhayyalu min sihrihim. Yukhayyal maknanya para penglihat, para penonton terkhayalkan seakan-akan itu khayatun tas'a, kayak ular yang sedang menggeli. Mulane njaluk wektu duka ben ana sinar matahari. Sinar matahari iki nggo nampilno supaya kesane ana sisik ula, ana desain-desain kesane sisike bentuk napa? Ula. Lah gerakane mergo didesain sedemikian rupa. Mulane seneng sak TV kan kata wonten dia membuka ilmu napa? Sihir kaya wong digaji wong apa gak putus, pancen didesain ning jero. Lah wong merungkel wis didesain dia kok ora kena, barang jaduk repot. Santri kepen niru malah poso. Ngono sing pintere ora poso malah kene niru poso. Lho kok ora wae. Mulane apa-apa nganggo ilmu, Pak. Niru kepen ning TV di poso. Lah padahal gurune sing ahli ning TV ora tau. Oh, to pinter ngakali. Akal tuh poso, menang akal. Paham? Jadi Sahara Fir'aun tahu betul kalau sihir itu hanya permainan penonton, permainan mengalihkan perhatian. Disebut yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Seakan-akan itu berbentuk ular sing iso jalan. Nabi Musa ya bro, yang dene ra tau bodoni wong ngono. Fa'au jata fi nafsihi khifatam Musa. Tenang. Nabi Musa nabi lugu, duwe tongkat, dia tongkat kayu tenan, dia lugu, dia kayu pringgono, pokoknya kayu biasa, buatan ditirakati itu, nggak cukup jalan yang dalam, jadi tongkat, jadi rasa kepasan nih, bentuk tongkatnya apa? Nabi Musa, malah kepasan. Sahara tuh kan ngerti tenan, nah tongkatnya Nabi Musa yo kayu tenan, baru dibanting Nabi Musa jadi ulo tenan. Mulane istilah Quran ora yukhayyalu ilaihi min aqwa tapi fa'iza hiya hayatun fa'idan mongko nalikane tongkat dijatuhno dia te tongkat itu panjang hayatun dadi ulo tenan ora ulo khayalan penonton tapi ulo waktu sahur lagi Pak wah tak iki ora dikir tenan mati langsung iman langsung sujud. Fir'aun tersinggung, lho iki pakar sihir, tukang sihir aja kok sujud. Wah, ini bukan sihir, ini mau nabi tenan. Akhirnya iman. Mergo dene ora tenan nak jenenge ilmu sihir, kaitane gak ada mantra, ambek trik-trik menggunakan teknologi, menggunakan rekayasa. Ya. Lah santri kepen ilmu sihir malah bukan ada foto ilmu napa. Jadi mulai dulu yang namanya sihir enggak terkait mantra. Saiki wong sing biasa maca sihir, biasa maca ambek mentalis kalah. Kira-kira menang.
Ya menang para mentalis. Poso masa bisnis lah, paling santri dia pertunjukan loh. Mentalis gak tahu poso. Padahal sing nyarong itu ayu blotor tetap aja jual. Wasi gede di toko. Karena semua bisa didesain sedemikian rupa. Yang gitu, misalnya pakar-pakar kimia kan tetap sakit sing ahli air apa sing iso dadekno wesi napa empuk wesi lunak engko air apa iso dadekno sudah diatur sedemikian rupa. Santri delok paham poso pirang tahun. Apa hubungane air rasa ben apa? Poso. Jadi mulai dulu versi Quran pun sihir itu tidak pernah kaitannya dengan mantra. Taharul Fir'aun itu tidak pakai apa? Mantra, pakai satu teknik yang memungkinkan mereka iso mendemonstrasikan sihir. Mulane mau edukum yaumuz zinati wa ayyuhsharon natu duha. Mergo dene butuh sorotan apa mata. Toh pasti wong mendung gak sih itu. Butuh udan kira apa? Bersih. Mulane fatawalla fir'aun fajama akaidah. Kaidah maknane mereka akhirnya Sahara terbuka, enggak gawe trik apa ya, ngene wae, Musa wong iku wae terwampar untal-untal, enggak mbok color ketok menghijat paling mesti. Niku jenenge pajama akai. Paham? Jadi orang yang bermantra ini bolak-balik bolak orang yang berapa? Saya ini uang mesti, buat dengan mantra. Sama delok teng iki buat dengan mantra. Sekali triknya di dudono ngono boleh gampang. Lalu gua boten nate mesti ngoten buat dengan mantra. Gua nate tukaran duduk terkenal jatuh. Tak omong dia nak nyandet aku, namanya mati tak kaya. Tenang jajal iya tapi nak mati jalan aku. Ramai. Saya kira-kira yang mati gue di orang aku. Jadi sebetulnya mulai dulu versi Quran pun sihir itu tidak melibatkan mantra. Mu yukhayyalu ilaihi min yukhayyalu kha. La dibule akamu sating tokate Nabi Musa langsung faiza dia khay ya tuntas. Dadi kula tenang. Lah tahu Firaun ngerti betul kriteria mana yang sihir rekayasa, mana yang sebuah spektakuler uji. Ya, makanya langsung sebutin Fakuat saharul sajidin langsung mereka sujud semua. Faul tiyas saharul sajidin. Qalu amanna bi rabbil alamin, Rabbi Musa. Wah, nah itu orang sihir simbol kita langsung sujud iman dengan Nabi Musa. Jare Fir'aun, lho kok iman, jangan-jangan Musa guru. Kowe kalah seni ngaku ya. Daripada iman dengan Fir'aun ada mbok pateni. Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khotoyana wa ma atrafana alaihi nasihir wa wa khairu wa akhirnya Sahara Fir'aun bila dihukum pancung timbang kon iman ambek. Nah ketika dihukum pancung andai kan kebenaran itu bergantung kemenangan tentu benar Fir'aun karena Fir'aun bisa mancung Sahara itu. Tapi kebenaran tentu bergantung hak. Meskipun Sahara itu Fir'aun disalib dipancung, tapi dia benar. Sebab itu pancungannya Fir'aun hanya mempercepat proses masuk surga. Berarti tol. Lewat dicincang justru cepat sahidnya, cepat masuk. Jadi tidak dianggap masalah. Malah nantang. Innama taqdi hadhil hayatat dunya. Fir'aun ditantang sampai kependi keputusan tentang pulau, putuskan sekarang. Faqdi ma antaqo innama taqdi hadhil hayatat, putuskan Fir'aun sekarang kalau mau mancung saya sekarang juga paling banter kamu hanya bisa menghukum saya zaman hidup di dunia innama taqdi hadhil hayatat, aku iman di zat sing abadi malah beneran nak mati lepas sama kowe ketemu zat sing abadi wa khairu wa aku ketemu zat sing abadi. Lah wong ngono iku saleh tenan nek mati ku biasa. Orang kau soleh sampai ya, wedi dari mati kan? Melarat wedi, mati wedi, nanti peradilan wedi. Padahal berpuluh-puluh tahun nanti peradilan, mau dialami aja wedi. Lalu peradilan tak meniti le. Nanti dia anak di wedi peradilan, lalu dia peradilan. Itu status semua modern, gimana? Mengenai pulau berapa lagi masuk, kiai paling gede itu. Kalau sering disuali kiai, jangan kok gede, larang gede.
Nasi pecah kan potensial. Ya jelas mulai cilik kulino. Kira mulai cilik terlatih. Jadi kita ini sering nggak objektif, marah biasa ya wedi, orang jelas biasa ya nopo. Kemudian mati malah nopo. Paham ya? Jadi sihir mulai dulu nggak pernah terkait dengan nopo. Hanya terkait dengan yuhoyah, ya nopo. Mulai sebagian ayat dan surat Syu'ara disebut saharu akyunan nas. Nggih. Saharu padha nyisir saka Saharatu Fir'aun akyunan nas. Jadi boten kok tampar-tampar itu jadi ular boten, tapi napa saharu akyunan nas. Sing mereka-rekayasa itu adalah gimana penonton itu salah lihat. Ini disebut apa saharu. Nah, jadi orang tak foto, ya orang tak foto mantra, mustaharu ahlinan. Sama ini kalau sulapan ngoten, orang kok krono sing kita aleni iku iso munculi. Pancen desain tali ini cara Jawa tali wangsul iku ambek digerakno iso ucul. Ora kok warani jago, kita aleni ngono iso ucul. Ya jajal sing aleni penonton, ora kerja-kerja teman. Nah, ana tukang sulap sing ditaleni tukang sulap ape sawangane coba aja sing naleni rugen ora mati tenan. Soalnya di gulune tuwin sebar tenan. Nah, sing naleni niku sudah talinya diatur sedemikian rupa, dia kalau ada sentuhan sedemikian rupa itu ora padung. Mulai dulu yang namanya sihir juga terkait napa? Mantra. Yukhayyalu ilaihi min sikrihim. Sebagian ayat disebut saharu akyunan. Mulanya sudah diatur sedemikian rupa pertunjukannya di lapangan. Kudu ning padang pasir, kudu untuk sinar matahari disebut wa ayyuhsaron nasu duha. Dan pertunjukan itu harus tepat di waktu napa? Duha. Mungkin nak ngaji atau angen-angen, waktu pelan-pelan ora-ora. Pak, niku asal usule iku ora kok terus mantra sing salah bener. Para mentali ora usah mantra terus demikian rupa. Ke foto tak wulan. Ngelompokno mesti. Ya anak Nabi Daud macam mujizat. Lu anak Nabi macam mujizat. Ambek wong sing nganggo air raksa ya cepet sing nganggo air napa? Ora usah foto. Ora usah apa? Foto pemenang sing wis ahli besi, ngerti. Nak besi nom cukup air raksa tak mene, air raksa kadar tak mene waktu itu wolang kok malah apal ya. Nah, cita nyanyi deh beko, nekak paku atau bengkok. Ini disebut Quran apa? Faiza apa yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha saharu ahlinan. Kok tampar itu ditekuk sedemikian lama, pas dilepas, itu kesannya menggeliat. Karena dicampur ambek air dan dari bahasa Arab niku. Dikombinasikan oleh sinar matahari, semua itu kesannya terus ular yang sedang menggeliat. Wong wedi kabeh disebut saharu ayunan. Sahar itu sempat tenang, mereka Nabi Musa lah berdoa. Fa'au jata fi nafsihi khifatam Musa. Nabi Musa sempat wedi. Terus untuk wahyu kon dua tongkat. Dibuat dari ulo tenang. Fa'idha hiya ayatun. Barang dari ulo tenang, sahar terus gentena. Wah, nah ini gak sihir, tenanan. Langsung sujud. Faul qiyas saharatu nopo. Nah itu nunjuk, semua mukjizat itu bentuknya aklul awal. Jadi itu kersane Allah sing awal, setiap saat Allah bisa merubah tongkat jadi nopo. Ulo jadi tongkat mana. Akhirnya dipangan dengan talqoh masona'u, innama sona'u kaidu sahir. Itu nunjuk nona Quran mukjizat. Quran tidak pernah cerita nak Saharatu Fir'aun itu sihir sing nyata. Innama sona'u kaidu maknanya apa mereka? Ya, jadi dibaleni malih wau yukhayyalu saya istilah kaidu. Barang nak rekayasa ini tidak semestinya. Innama sona'u kaidu sahir. Jadi sampeyan lihat yang ditonton lihat itu mau kaidu sahir. Yukhayyalu ilaihi bin sir dan seterusnya. Nah, dunia sing sampean delok saiki termasuk izharotau hayatit iku mantaul gurur, termasuk sihir sing iso menutup kebenaran. Lah iku yo sihir.
kaya wong wedok, perempuan, harta, tahta wanita, pokoke harta, tahta napa? Wanita. Iku cara ulama termasuk mergo bisa menutup hak, menutup napa? Kebenaran. Jadi saat ini mun jelas jadi masalah zikir bukan masalah mantra. Masalah keahlian mereka ya. Dan mulai dulu ya begitu itu yukhayyalu ilaihi min dzikrihim annaka napa? Menurut saya ini. Sumati lagi wa yastabiuna ka ahakun bukul iwa rabbi innahu la wa ma antum bi mu'jizin. Walau ana likul nafsin umpama sak temene iku kedue awak-awakan dolamat kang dolim sapa kulo nafsin kafarat tegese kafir sapa kulo nafsin. Ma apa wae fil arti kang dalem bumi jami'an halis kabehane nang amal sing pira-pira dunya. Umpama wong sing tau salah ku duwe apa wae ning dunya. Lah tadak ini dienggo nembusi sapa kulo nafsin di kelawan mafil arti. Dienggo tuku dienggo nebus mineral ada pisanging siksa yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Wa asarilan padha ngrahasiakno sapa kufar annadama ta ing kegedunan ala tarkil iman ing atas ninggal iman. Lama ro'awu semansane ningali sapa kufar ala azab ing siksa. Apa tegese nyamarno ing annadama sapa asa pira-pira pemimpine kufar. Ani dua pai sang pira-pira wong sing lemah aladina rupane dua apa. Adol kang padha nyesatno sapa dua apa, sapa ru'asa gum ing dua apa. Maka patat ta'yiri krana kuwatir wirane. Maka patat ta'yiri krana kuwatir ina. Waktu jalan dan putus sapa benalum antarane makhluk benal kola iki antarane pira-pira makhluk. Bil qisti kelawan adil. Bil adil tegese kelan adil wong kali wong akeh lalu zamuna iku ora jendoni sapa ngakeh si anbar pisan. Ala ini ngalilai satemene tetep kedhe apa mau apa wae samawati kang ing pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ala ini inawak dawuh satemene janjine Allah bil ba'si lan tangi sanga kubur wal jazai lan tiwales iku hakun iku hak. Sabitun tegese wujud tenan, wujud nyata. Walakin aktarahum tetap ini akeh-akeh wong ain nasi tiksa akeh manusa layak lamun ora ngerti sapa aksaruna dalika mengkono-mengkono inna wa'da boy hak. Wa ta'ala yuhi ku sing maring urip sapa apa. Kenamung Allah sing jan maringi kehidupan. Wa ini lan uta Allah udat sing maringi kematian. Wa ilahi lan maring Allah saratan terus sauna den galekno sira kabeh fil akhirat ing dalem akhirat. Fa yajikum mongko sapa wa kum sira kabeh bi amalikum kelawan ngamal-ngamal sira kabeh. Ya Yohanes eling-eling manusa ahlamat kata qad ja'atkum teman-teman teko kemi sira kabeh apa mau itu to nasihat mirrobikum sanging pengiran sira kabeh kitab pun tegese kitab fihi kang tetep ing dalam kitab mau te penjelasan lakum kang manfaat kedhi sira kabeh wa alaikum lan ingkang bahaya ingkang mandorot bagi sira kabeh ada penjelasan mana yang manfaat mana yang mandorot wa te kitab sing jelasno malakum wa alaikum iku Al-Qur'an iku wa syifaa'un lan utawi Quran iku ya obat dawa tegese obat lima maring perkara pisuduri kang dalam pira-pira dodo minal aqsa isi sang pira-pira akidah alfa sidate ingkang rusak wasyuku kilan pira-pira kemamangan wa hudan lan utawi Quran iku petunjuk minad dolali sanging kesalahan atau kesesatan wa rahmatun lan dadi rahmatil mukminin lan pira-pira mukmin kedhe pira-pira sing iman iki lan Quran. Kul ngucapa sira Muhammad bi fadillah iklan anugerah Allah Islam dikese Islam. Wa bi rahmatihi lan rahmate Allah Al-Qur'an dikese Quran. Fa bidzalika mongko kelan mengkono-mengkono kabeh ayat fa bidzalikal fadli. Mongko kelan mengkono-mengkono fadole Allah rahmate Allah wa rahmatilan rahmat. Fal yafrahu mongko becik bunga apa ngakeh, bangga apa ngakeh, seneng apa ngakeh. Huwa tawi al-farah bi fadlillah. Huwa ti al-farah bi fadlillah wa bi rahmatih. Iku khairan luwe apik tinimbang apa wae mauna kang ngumpulna sapa ngakeh. Minan dunya tinimbang urusan dunya. Utawi maun juga iklan maun wa ta'ilan tak tasma. Ini kalau terang masalah Quran. Quran itu disebut Allah sebagai obat, sebagai penyelamat. Ini iki ruwono. Tapi manusia sekarang misalnya ngukure ku mbek barang sing ketok mripat. Ya barang sing ketok nopo? Misalnya wong hafal Quran melarat, ekonominya kok kacir. Kalah ambek pemain perbankan sing uripe bergelimang harga. Terus kesane
teori perbankan lebih menyelamatkan timbang korban. Jadi ukurannya pakai begitu. Mulane rumono, agama itu masalah dasar. Semua kebenaran itu namanya agama. Mulane kula nu ainul yakin, hakul yakin. Nah, kula mati betul iman iki mesti mlebu swarga. Wis ora nduk dosa sithik-sithik lah, kok ora gede-gede. Ngeten maksud kula. Sekarang kalau ada menteri keuangan selamat dari penjara, itu karena siapa? Ya karena dia nggak korupsi. Lo tidak korupsi itu ajarannya siapa? Ajaran agama. Berarti karena dia tidak korupsi, maka dia tidak masuk penjara. Andai kan mau ngakui bahasa agama, bahasanya kan karena seorang menteri melakukan ajaran agama, yaitu meninggalkan korupsi, maka dia telah nak ngono ajaran agama yang menyelamat. Saiki wong sing ning dalan-dalan iku bebas berkeliaran. Iso ning mall, iso ning alun-alun, uripe bebas seneng. Iku barokah sapa? Munine barokah kebebasan yo ora kowe iku bebas mergo ora maling. Umpama kowe maling mlebu penjara. Lah kira penjara mergo apa? Mergo gak maling. Lah gak maling ajarane sapa? Ajarane sapa? Ajaran agama. Tapi orang sudah lupa unsur bahwa agama menyelamatkan itu dipikir terus koyo mulane bolak-balik. Kiai sing rodok seneng klenek rodok ana dosane. Kira maca ngene bebas kok penjara. Wah, maksudnya kok terus diajari di jalan pintas dari paling. Maksudnya agama menyelamatkan itu kok niku. Sekarang Anda hidup tenang, tidak banyak masalah. Karena kowe ora tau demeni bojone tangga. Ora tahu merkosa perawan anaknya tangga. Berarti kamu sekarang hidup kamu tenang karena apa? Menjalankan agama. Berarti yang menyelamatkan kamu sekarang tentram juga faktor didikan. Lu ngakoni ngono ora gelem. Mbok ilmu niku arane untuk fadhole Allah, untuk rahmate Allah. Cek orang kena hijab lho tak aneh. Wong sampe seneng krana awakmu dhewe, krana negara mboten kita hingga detik ini seneng mergo faktor ajaran. Kita ada di penjara karena tidak maling, tidak bunuh. Tidak maling, tidak bunuh itu ya ajaran agama. Kita ada dibunuh-bunuh orang karena tidak merkosa. Lalu tidak merkosa itu ya karena ajaran agama. Sebab itu benar adanya karo Quran itu syifa lima fi sudur. Benar-benar obat, benar-benar petunjuk. Tapi kita ngira Quran petunjuk itu seakan-akan itu urusan-urusan yang supranatural semua. Wah, aku nengalah sarang dalan, bareng mau saya sedikit terus terus dalan. Rumah saya contohnya kok ngono-ngono tok. Repot, paham ya? Jadi Quran tidak pernah dibawa ke alam nyata, ke sesuatu kehidupan real. Padahal Quran dari awal turun gue nyelametno kehidupan yang nyata yang kita alami sekarang. Terus ini baru kayak sampean teman itu krono ndak garong, ndak jahat, ndak bunuh. Andai kan kita pernah itu semua, tentu tak tenang. Lah tenang itu fi'lul qalbi, syifaul lima bis sudur. Nak ngono semua ketenangan sampeyan yo baru wae anut ajaran Quran. Termasuk mimbar tarkil manhiyat, yaitu karena kita meninggalkan larangan-larangannya Allah Subhanahu wa taala. Mau arek ngakoni tok ora gelem. Malah kadang santri lain ora pati tok. Kebangsaan di tenang krono ndabet kuwi. Mau ngakoni nek iku kersane Allah barokah nglakoni perintah. Mari kula nate ditangkoti. Gus, nak dadi menteri-menteri ora enak sugih jabatane akeh. Ya enak ngurusi agama. Menteri ora tau ngaji. Ora tau ngaji lah tendene iku barokah enak mergo ora korupsi, ora demi bojone wong. Paling sekali demi bojone wong dia itu sabar. Artinya dia sekarang nyaman dengan kedudukannya karena dia masih menjalankan unsur agama, termasuk ninggal maling, ninggal gede. Lah kita kadang jadi kiai berlebihan, ngukur orang melakukan agama itu dia gelem sholat 5 waktu, gelem haji, gelem zakat. Agama itu ada 2. Mulai dulu agama itu ciri utamanya 2. 1 fi'lul wajibat. Iku nglakoni sholat 5 waktu, nglakoni haji, nglakoni zakat. Nomor 2 tarkul mungkar. Untuk disebut melakoni kewajiban tinggal temung. Sekarang ada menteri tidak sholat, oke dia melanggar agama. Ada menteri tidak zakat, oke dia melanggar agama. Tapi sekarang dia nyaman hidup, tetap karena agama.
ummat, yaitu mimba ditarki. Dia tidak garok, dia tidak zina, dia tidak selingkuh. Sekali itu dilanggar, tetap ada masalah. Artinya apa? Saat dia selamat enggak lepas dari karena ada agama yang dia lakukan. Cuma mimba ditarki. Karena dia tidak melakukan tindak pidana korupsi, tidak pidana pemerkosa. Nah, kalau sekarang dia selamat, piye wae baru kayak agama, paham ya? Baru kayak apa kalau dulu-dulunya ada ajaran agama wong dilarang merkosa, dilarang bunuh, dilarang korupsi. Hancur kabeh kan dunia. Paham ya? Jadi itu dimaksud Quran sebagai obat. Orang kok dikonek nak mau jadi cinta iki, nak mau jadi cinta iki. Lho sing jadi dhewe ora tau apa. Sing jajari, mana ada kowe lagi santrine lagi latihan. Sing jajari ora apa. Mana kalau kita nyata, orang kiai barat di kondisi jajari jadi rezeki. Bah keluar sini wa angin dengan dijajari. Kiai ini pede dijajari bangun. Barang wangi mulai ketemu kiai juga. Kita koi. Alhamdulillah bantu ijazah kembali. Ijazah apa itu? Kesannya di pulau itu. Lain juga orang delok kiai senyaki. Jadi tidak langsung juga. Nah jalur aku rezeki kuaket. Akhirnya dibatal ijazah yang pertama. Mungkin pakai tangan kopel, dia diambil, apa di sini ya? Nyuwun di tengah mau. Abis itu juga dia ijazah. Tetap ramadi. Tak kok menang, kok tetap ramadi. Gue wong Islam, ayo roh nak suka narat gue tekir ono ae. Iku ono ae. Dan ini namun penting kalau cerita. Jadi maksud daripada Quran itu obat, penerang, penyelamat itu. Quran lah ini konsep. Karena Quran datang dengan aturan-aturan amar ma'ruf nahi mungkar. Itu yang nyata. Jadi sekarang itu presiden selamat, menteri selamat, kiai selamat, masyarakat selamat. Semua bentuk berkah yang ada di bumi ini itu karena faktor termasuk orang kafir sekali. Jadi gampangannya Barack Obama itu tidak punya masalah. Mereka orang tahu selingkuh, orang tahu zina. Sekali dia nyelingkuh ibu sini, wong tetap masalah. Kalau sekali Clinton. Artinya apa? Sekali agama itu menfonis satu kesalahan, misalnya perselingkuhan, tetap ada masalah. Sebesar Clinton mawon presiden Amerika tahu demenan di masalah tentang kakuati tenang ada impeachment. Artinya apa? Aturan agama jelas. Meskipun di negara kafir, kalau agama itu dilanggar tetap punya akibat buruk. Paham ya? Jadi kalau baleni malah jangan kira agama itu hanya fi'lul wajibat. Agama itu konsepnya dua. Dan itu harus serasi. Jadi itu fi'lul wajibat kayak melakukan sholat, zakat, puasa. Yang kedua tarkul munkar. Lalu kulon dari kiai yang akan melepas jamaah haji. Kulon bolak-balik melepas jamaah haji teng desa kulon. Mesti kulon nak beda tuh. Haji ini ku ibadah, di saya. Mungkin duit tiga haji. Jenengan sing marat-marat bisa. Malah jadi marat ibadah enak. Nah, wong suka ibadah tidak kaji zakat. Jadi marat ibadah ora mudah. Taman marat ora nyolong ibadah, gak dino ibadah. Boleh ibadah ora usah biaya. Ibadah mimbabi tarki, iku tarkil mung. Karena teman-teman yang mah ibadah sebagai dalan-dalan bengak-bengok. Mulai dalam konsep Islam. Iku teman-teman ibadah. Mulai tak Ihya wonten ceritanya. Ihya karangan Imam Ghazali wonten cerita. Ana wali ku penggaleane ibadah. Rino wong ibadah, rino puasa bengi tahajud. Walhasil dene kewaliane disaingi mbek wali sing turah mulai pada salat berbuka. Lihat nopo? Gak terima wali sing ibadah. Jadi ibadah tenanan disaingi wali tukang nopo? Terus saya ketemu konsultasi, gak ngono. Jadi kita tanya, gak ngono, gue butuh ratu kok. Derajatan podo be aku, padahal ibadah gue tak gebut. Mulang gelem pidato gelem apa ibadah dilakoni. Poso mulang mukro wis dilakoni kabeh. Jadi wali sing ratu kowe. Ya kowe ora perlu dunya iku gone fitnah kok, fitnah. Metu-metu ora wong itu ya fitnah, ora duwe wong ya fitnah, ora pangkat ya fitnah. Sing iso dari fitnah itu tengok-tengok ning kamar.
Tapi nak tengok-tengok tok ijek mikir, ijek menghayal macam-macam. Turu amat. Jadi turu itu bentuk penghormatan pada agama. Itu ngedoi bet. Mandir umat wali tenan. Jadi wali jalur turu ya. Tapi dielmoni paham apa? Yo ngene ku yo ana dalile. Ternyata wali sing tukang turu iku yo ana dalile yo tenan ora gawe-gawe. Ternyata Allah tahu ngendikan ciri utama wong baik iku tau alladzina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Itu turun iku. Ternyata turunnya dia itu bentuk perlawanan terhadap mungkarat yang berkeliaran di mana. Bentuk turunnya adalah proteksi atau pengamanan terhadap potensi kerentakan manusia saat delok wong wedok, delok zarotal hayatin. Menak turu dielmoni den paham. Kenapa dadi wali turune napa? Dielmoni. Jadi saiki jalur wali ora kudu ibadah ngetok. Iso lewat jalur napa? Turu. Tapi dengan niat menjauh gitu. Wong turu sing jelas minimal gak merkosa wong, ya ora garong, ora jamret, ora ganggu stabilitas umum, paham ya? Jadi banyak keunggulan wong turu, tapi semuanya mibati tarki dari sebab ninggal mum. Wes aku wong soleh kok amlakulah perawat kita. Bojo gak ramah wong dalan rondo ayu ramah pusing. Bojo ora ramah wong iki ramah. Ya iso ngempet tapi tetep gremeng. Wali digremeng kan kok tetep. Wali kok napa? Mbok dadi kiai ngoten, ning didi dihormati. Bareng mulai anak ora hormat. Wong ning didi wong hormat aku kowe anakku dhewe kok ora. Kulo niku dikonco kiai iki disana ta Kiai Semarang karo Surya NU. Niku ilmune tak nut tenan. Anake nderek kulo ngaji kalian kulo. Anake ora cocok mbek bapake, perkarane wayo. Gak cocok wae anak karo bapake wayo kan mboten apa. Terus anak kulo jenengan kandhani, mbek wong tuwa kudu hormat. Soal wayo ora wae, tapi hormat tetep pasti. Anake ra ngomong. Lah anake iki nak mbek kiai ya iku hormat. Bapake lek kandhani madine ngeten, niku tak tenan ilmune. Lek coba mbek kiai yo wae hormat kok cucu. Ambek bapak amdil sing kiai ra hormat. Aku malah dobel. Atas nama kiai wajib hormat. Atas nama bapak aku kudu hormat. Daripada menghormati kiai, atau menghormati kiai bapak amdil. Terus mikir. Lek yo kiai tak cucuk kok kiai bapak ora. Mulai belum itu meneh. Paham kalau kalian dan ikhtiar wonten cerita. Ono wali kelas ibadah ngetok, iku disejajarno mbek wali sing turu ning kamar. Ternyata turu ning kamar bentuk perlawanan terhadap kemungkaran. Sampai saiki tak bedheki. Umpama gendho-gendho sing biasane ning klub, sing biasane prostitusi, iku turu rong dina semua tutup bangkrut. Artinya apa turu bener-bener membunuh betul ning gone kemungkaran. Nah pelanggane ra ono. Orang tak soleh ibadah ngetok. Mulane kita dadi kiai, cara wong golek tobat aja langsung kon salat urutane iku mimbabi tapite. Paham ya? Ono urutane. Gendho-gendho sing biasa zina, biasa mateni wong, ora usah salat lima waktu sik. Ora usah nglakoni kemungkaran sak wulan, iku wis nggon prostitusi bangkrut. Nah, pelanggane itu turu. Artinya turu gak tuku artinya membunuh sirkulasi keuangan. Mana turu bagian dari ibadah. Ini dimaksud Nabi, kaumul alim ya ibadah. Mana turune wong alim ibadah. Mergo turune wong alim dianggap perlawanan terhadap gejolak nafsu. Jadi dia nak turu dengan ya Allah saya tidur. Dengan ini saya tidak maksiat. Catat dan Allah. Kontak pengenan ya Allah saya tidur. Dengan ini berarti saya tidak maksiat. Ya, akhirnya turun dari situ ibadah. Mereka kontrak dengan tidur berarti tidak mati. Orang turun dari rute, orang kontrak Islam. Malah ketika nanti nak wong alim turu dengan kontrak itu nak mati mata tadi dan mereka kontrak itu jelas. Paham? Itu jenis yang guru rawat qiyamau wa qu'udan wa 'ala junubihim lan ing atase nggon. Nah, kulo sebagai ulama bodoh-bodoh melok jalur wali jalur di kumpul gampang. Lan kulo tak niati kulo kumpul tiang kulo kumpul tiang ini beda ngaji.
Liyane niku seneng tekan. Mulane ora ana wong parek pengiran kecuali seneng dhewean. Piye dhewean menjauhkan fitnah. Kumpul wong kadang kasani, kumpul wong ayu mari fitnah. Kumpul wong melepok mari katut melepok. Tapi ra kumpul wong ra ono dakwah. Dadi tak akali kumpul wong bedak ngaji niku kula seneng dhewe. Kalau kula kiai ra mati temu tamu. Ruwet napa. Mane kula nate kiai terbuka nek mertamu nggih kula tak ngel-ngel. Ora krana apa-apa, ruwet. Kula wis seneng jalur wali sing jalur niku turu niku. Lah umpama ana wong dolim wong fasik kok wis gelem turu, urung salat lah itu luwe ah. Mergo melek bahaya bagi publik. Melek bahaya bagi ketertiban Pak. Lah mulai penting ngaji be ulama. Dadi wong turu itu dadi jalur wali, nek ulama roh carane. Yo ono dadi. Lah Imam Ghazali itu ulama besar yang diakui seluruh dunia itu nyeritakno niku. Sebetulnya untuk jadi Islam itu mudah, dimulai dari mimbar tarkib. Lalu kalau pidato nak tiang-tiang haji ini biasa, pelan haji ya monggo haji. Tapi sing boten haji krana melarat niku biasa. Jadi kan rasa ngeluh, ibadah jenengan luwih murah. Zaman teng omah tidak melakukan kriminalitas, tidak pidana, dan banyak masalah itu baik. Ya, misalnya orang Arab kepengen makan sate, enggak ada utang, tidak ada nyolong, tinggal turu ber. Tangi turu wanita terus tutup. Jadi turu penyelamat, apa? Maksudnya daripada melek problem, itu apa apa? Mana mana sahabat tak kau ya Rasulullah kalau niku melarat, apa pulang lakoni nopo? Ya nulung wong, betul sakit kalau biasa butuh ditulung. Nabi gak kuati jawab keapian apa ya itu lakoni deh. Saking kiri ini, saking siapa Nabi terakhir nopo? Takut pusar roka anin tas, pak indah sodakotun mingka ala nafsi. Ya wes takono potensi kejahatanmu, watak dasar manusia yang ono jahat itu hentikan, takufu, cegah. Faidah sodakotun mingka ala nafsi. Itu bentuk sedekah terhadap publik. Di wong nak di potensi jahat, misalnya senengnya maling, senengnya usil, senengnya iseng. Itu kesalahannya dan bisa mengekang itu. Lah tentu ngekang paling efektif menapa saja. Turu nak melek tetap penting pikirannya apa? Turu apa? Mulane kata riwayat hadis turune wong alim ku ibadah. Maksudnya wong sing ngerti hikmah itu turu nggih napa? Ibadah. Itu disebut alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junub. Kalau bareng dinceng niku cerita teng Isya kan. Dinceng nek opo wong iku turu kok dadi wali. Mondek niku nak turu ketelan. Turu nak ketelan boleh ayo kesel. Dene niku mau mulai muni Allah. Terus ngamuk sih turu meneh. Melek beda jamaah hari itu. Ketemu kiai yang ketelan ibadah diskusi. Dengan ayat rahman itu aku berfitnah berjauh. Nah rawan bet. Akhirnya tak lawan itu, tak lawan apa? Kapok fitnah, ditinggal turu lagi. Kau itu dirayu setan anak turu, tinggal turu lagi rayu. Setan lah tak kuat, nggak jadi orang turu nggak kuat. Jadi turu ya termasuk trik-trik perlawanan terhadap apa? Setan. Makanya orang kata dengan turu, kami ayat ini mana hukum bila ini apa? Karena termasuk ayat Allah ya turu itu penting apa? Lalu mulai saat ini sehingga itu jalur lewat fi'il wajibat, lewat jalur takul dimulai kalau tentang apa? Tak dibangun. Dan bandingannya tahajud sampai tahajud. Tapi di bandingannya kelayapan gak jelas kenapa apa? Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi dzalika apa? Ayat roh. Dua utai farah pribadi layu kaulan dua api mati di bang opoe mau nakang pulau sebuah ngajak minat dunia julia ilannya rasa ilan tawalan.